Bonne journée. Toujours noyée dans le silence de ta bibliothèque. Ça va. J'essaie d'être sympa. J'écoute les autres. Alice, tu crois vraiment que ça suffit? Être gentil et à l'écoute? Tu penses que c'est comme ça que tu vas trouver ta place? Tu sais aussi bien que moi que c'est toi le problème. Tu te caches derrière ces efforts. Je sais. Alors pourquoi continuer à te mentir? Tu n'arriveras jamais à rien en adoptant cette posture de petite fille sage. Ni à la bibliothèque, ni pour ton roman. Personne ne te prendra au sérieux si tu ne te prends pas toi-même au sérieux. Tu crois vraiment que quelqu'un aura envie de lire une histoire écrite par une personne qui doute de chaque mot qu'elle pose sur le papier? Les gens devraient croire en toi à ta place. Qu'est-ce que tu veux encore? Et toi? Tu penses que te maquiller va changer ta vie, c'est ça? Mais c'est un masque, Alice. Un de plus. J'ai rencontré quelqu'un aujourd'hui à la bibliothèque. Un garçon. Je crois qu'il m'aime bien. Ma pauvre Alice, tu te berces d'illusions. Tu crois que cette fois tu feras la différence en cachant tes cernes derrière du fond de teint? Ça ne cachera pas ta fatigue. Ça ne cachera pas que tu n'es qu'à moitié présente. Mais soyons honnêtes, ma chérie. Tu ne vis pas. Tu te contentes de survivre. Et tu voudrais entraîner ton prince charmant dans ta lassitude? Il est différent des autres. Il est passionné. Il me juge pas. Pour l'instant. Mais attends un peu, Alice. Tu sais bien que ça ne dure jamais. Il finira par découvrir ta façon de tout remettre en question, de douter de chaque mot que tu dis ou que tu écris. Ça n'attire personne. Tu agis comme si tu avais peur que quelqu'un te remarque. Et tu espères que ce garçon te voit vraiment? Je fais des efforts. Je change, j'essaye. Des efforts. Des changements de surface, oui. Mais à l'intérieur, tu es la même. Tu passes tes journées à la bibliothèque comme si c'était la seule chose que tu pouvais espérer. Mais où est ton ambition, Alice? Où est l'écrivaine que tu rêves d'être? Écouter les autres, ça tu sais faire. Et quand il s'agit d'exprimer ce que tu ressens vraiment, tu te fermes et tu gardes tout pour toi. Et tu t'étonnes que les gens s'éloignent. Mais c'est toi qui les pousse à partir, Alice. Tu n'as même pas su dire à tes parents que tu les aimais avant qu'ils meurent, Alice. Et tu penses pouvoir le faire avec quelqu'un d'autre? Rien ne change. Et ce garçon finira par s'en rendre compte. Alors il partira. Comme les autres. Tais-toi. Tais-toi. Quelle entrée triomphale! Qu'est-ce qui te rend si radieuse tout à coup? Je suis de bonne humeur, c'est tout. J'ai parlé au garçon et il m'a encouragée à continuer mon roman. Ça l'intéresse. Je l'intéresse.
On a échangé nos numéros et on va peut-être se revoir. Vraiment? Et tu crois que c'est toi qui l'as vu ou que c'était encore un masque? Ce garçon, il t'a vu hésiter à chaque mot que tu disais? Il t'a vu te tortiller comme si tu voulais t'effacer? Ou alors tu as joué à la fille polie, celle qui sourit à tout et qui ne demande jamais rien? Tu sais, cette version filtrée de toi que tu montes pour être acceptée. Arrête. Mais dis-moi, Alice, quand il découvrira à quel point tu es fragile et quand il verra que tu n'as rien d'intéressant à lui offrir, qu'est-ce qu'il le retiendra? Il m'écoute vraiment. Quand je suis avec lui, je me sens pas invisible et j'ai pas besoin de disparaître comme tu dis. Ma belle. Il t'a fait sentir spécial. Il t'a regardé avec des yeux pleins de promesses et tu as voulu y croire, c'est ça? Ça ne te rappelle rien, cette petite histoire? Mais où sont-ils maintenant, Alice? Où sont-ils? Il est différent. C'est la première fois qu'un garçon t'offre un sourire et te dit quelques mots gentils. Ils aiment les filles comme toi, Alice. Les filles qui hochent la tête, les filles qui donnent sans jamais rien demander. Il a vu que tu avais besoin de lui pour exister. Et quand il verra à quel point tu es brisée, il te regardera avec des yeux vides et il fuira, comme tous les autres. Ça suffit maintenant. Je t'écoute me démolir depuis des années. Chaque jour, tu es là à me dire que je suis pas assez bien, que je suis pas assez forte, que je suis pas assez. Mais c'est toi le problème. C'est toi qui me tire vers le bas, c'est toi qui me paralyse. Tu me pourris la vie. Mais j'ai plus besoin de toi. Ma pauvre Alice. Je suis tout ce qui te garde en vie. Ce roman que tu chéris tant et tous ces mots que tu couches sur le papier, qui les a écrits, Alice? Qui? Tais-toi. Tu es médiocre, Alice. Et je suis là pour te le rappeler. Sans moi, tu te serais noyée dans tes illusions et tu serais tombée encore plus bas. Sans moi, tu n'irais nulle part. Sans moi, tu ne serais rien.